Ziouv nangh daaih. Okay, got it. When I sing bass and I play it. Da'faanh hnoi Ziouv, Ziouv nangh daaih, Ziouv nangh daaih, daaih nyei cuotv nanv ninh yietc zungv mborqv baaix, zungv mborqv baaix. Weic zuqc hnangv naaiv nangh daaih Ziouv gengh jiex Saadaan, bun yie mbuo bun yie mbuo, bun yie mbuo duqv njoux, bun yie mbuo duqv njoux haih caux Ziouv faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu, Ziouv Yesu, ninh nangh daaih, Haa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Da'faanh hnoi Ziouv, Ziouv nangh daaih, Ziouv nangh daaih, daaih nyei cuotv The first one's 110, right? 110. She got 110, and what's the second song? 33. 33 Ndau? No, Nangh. Okay, I'm gonna mark it, so. Yie gengh hiuv Giduc. Oh. 33. Oh, yeah. And then 63. 65. Ziouv nyei nza'hmien gengh njang-laangc haic. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie gengh oix buatc haiz Ziouv meih nyei njang-laangc. Yie gengh buangh hnyouv buangh ei yiem meih nyei nza'hmien. Yie oix ceng meih, oix yiem meih nyei buoz-ndiev. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, Ziouv, yie oix yangh meih nyei jauv. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, yie gengh maiv nduqc dauh. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, Ziouv, yie oix yangh meih nyei jauv. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, yie gengh maiv nduqc dauh. Yie gengh maiv nduqc dauh. Ziouv aac, yie tov, yie tov lorz meih, lorz meih nyei za'eix, tengx yie lorz duqv buatc meih, yie ziangh weic meih. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, Ziouv, yie oix yangh meih nyei jauv. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, yie gengh maiv nduqc dauh. Yie oix yiem meih nyei nza'hmien, Ziouv, yie oix yangh meih nyei jauv. Yie Ziouv nyei nza'hmien, hnangv taux meih ca'meih njoux yie zuiz-mienh. Yie yiem naaiv zuqc jienv meih, mbuo yietc hnangv haaix nor haih zoux kuv mienh. Cing-nzengc nyei Ziouv, siemv nzunc nyei Njoux Ziouv, yie qiemx zuqc Ziouv daaih yiem yie nyei hnyouv. Yie buoqc zaangc meih, yie heuc nyei Ziouv. Yie buoqc zaangc meih, maanc mbuo nyei Ziouv. Yie buoqc zaangc meih yiem yie nyei hnyouv, Yesu. Yie buoqc zaangc meih, yie heuc nyei Ziouv. Yie buoqc zaangc meih, maanc mbuo nyei Ziouv. Yie buoqc zaangc meih yiem yie nyei hnyouv, Yesu. Yie maiv lamh nziex, zuqc meih laengz jiex, dongh Ziouv hnangv yie, yie maiv gamh nziex, taux yie dangh qiex, Ziouv maiv guangc yie, yie buoqc zaangc meih, yie heuc nyei Ziouv. Yie buoqc zaangc meih, maanc mbuo nyei Ziouv. Yie buoqc zaangc meih yiem yie nyei hnyouv, Yesu. Yie buoqc zaangc meih, yie heuc nyei Ziouv. Yie buoqc zaangc meih, maanc mbuo nyei Ziouv. Yie buoqc zaangc meih yiem yie nyei hnyouv, Yesu. Yie buoqc zaangc meih, yie heuc nyei Ziouv. Yie buoqc zaangc meih, maanc mbuo nyei Ziouv. Yie buoqc zaangc meih yiem yie nyei hnyouv, Yesu. Yie buoqc zaangc meih, yie heuc nyei Ziouv. Yie buoqc zaangc meih. Naaiv maaih dorngx nyei oc. Hnangv ih zanc naaiv mbuo zueiz naaic, hnangv ih zanc mbuo jiez gorn daaih, mbuo jiez gorn daaih zoux leiz-baaix nor, maaih deix zueiz wuov bung gorqv, mbuo zueiz wuov bung gorqv ok nyei oc. Mv zeiz gorngv nduov wuov, yie mbuo yaac hiuv duqv simv deix doic aqv. Hnangv gorngv mbuo buatc haaix nziaauc doic yiem mv bung la'haaix, mbuo jiex deix nitv jiex mv maengx bung gorqv fai hnangv nor nyei oc, mbuo laanh tengx laanh oc, laanh simv laanh hnangv nor nyei oc. Naaiv bun mbuo yietc zungv souv jiez sin lengc jeiv nyei ih hnoi mbuo norm leiz-baaix jangx taux aqv. Wuov norm leiz-baaix benx Yesu siex maengc zipv nyei leiz-baaix. Norm leiz-baaix benx wuov lengc jeiv nyei Yesu pa'nangh oc. Pa'nangh nyei leiz-baaix jangx taux Yesu njiec baamh gen buo hnoi pa'nangh daaih oc, hingh jiex zuiz, hingh jiex nduov wuov Saadaan naaiv nyungc oc. Yie bun mbuo juangc jienv bangc diuh ziangh jienv, ziangh jienv diuh nzung oc, mbuo nyei Yesu ziangh jienv naaiv nyungc oc. Matv^taai Sou nyei 18 zaang oc, ninh Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, maaih i dauh Maa^li^yaa mingh taux wuov mangc zouv. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie hiuv duqv meih mbuo lorz dongh zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic wuov dauh Yesu. Mv baac ninh maiv yiem naaiv. Ninh ei ninh ganh gorngv nyei waac nangh daaih aqv. Haa^le^lu^yaa! Ih hnoi Ziouv Yesu nangh daaih nyei hnoi, mbuo yietc zungv gorngv Haa^le^lu^yaa! Haa^le^lu^yaa! Ninh ziangh jienv, bun mbuo baaix jienv buoz ceng ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Baaux Haa^le^lu^yaa! Haa^le^lu^yaa! Laengz jeiv laengz zingh Tin-Hungh oc, weic Yesu paan nangh oc, paan nangh nyei hnoi. Hnangv nor mbuo cingx daaih nduov wuov maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx se dongh naaiv aqv. Gorngv ninh mv paan nangh, mbuo yaac mv maaih Yesu. Hnangv nor mbuo yaac nduov wuov mv hiuv duqv Tin-Hungh oix mietc norm baamh gen. Hnangv nor Tin-Hungh cingx hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, bun ninh nyei nduqc Dorn njiec daaih nduov wuov njoux mbuo, daic weic mbuo, zuoqc mbuo nzuonx. Hnangv nor mbuo a'hneiv haic. Lengc jeiv yie oix gorngv taux mbuo jiu-baang doic, mbuo buang zuqc baengx naaiv. Longc jienv nyei, mbuo faanh mbuo buang jienv zuqc baengx, nzaaux buoz, mbuo haih simv duqv ndutv. Gorngv mbuo mv hnangv naaiv ging hnyouv, mbuo mv hiuv duqv mbuo mingh buangh zuqc haaix dauh maaih, mbuo mv hiuv oc. Meih oix zuqc mbungh yie, oix zuqc mbungh meih. Hnangv nor, meih mbungh yie 50%, yie mbungh meih 50% oc. Buang naaiv zuqc baengx naaiv, hnangv nor duqv 100% mi'aqv. Mbuo buang jienv nzuih nor, mbuo gorngv waac yaac mv duqv ba'laqc mingh ndeng fatv cung oc, bun mbuo nyei qiex horm mv taux nyungc wuov. Janx gorngv heuc juqv fitv. Mv baac mbuo gengh muangx mv haiz, mingh aengx ndeng ga'fatv dien yaac duqv nyei lorqc. Mv ndongc juqv fitv mv baac 5 fitv fai 4 fitv mv baac duqv nyei, mv baac mv dungx ba'laqc fatv cung. Nor laengz zingh mbuo mv douc se buatc baengc nyei jauv nduov wuov heng jienv njiec lorqc. Maaih maanc nduov wuov mbuo gorngv Tin-Hungh tengx siou nzengc, zorqv nzengc nor, mbuo mv zuqc buang aqv. Hnangv nor mbuo daux gaux, mv dungx guangc oc. Daux gaux nyei jauv longc jienv haic. Ndorm muonz mbuo haaix zanc mbuo zuqc daux gaux weic naaiv COVID-19 baengc, tov Tin-Hungh aengx guangc mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz, bun mbuo aengx duqv longx daaih hnangv loz nor, mbuoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv nor laengz zingh mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, meih gengh longx haic. Meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, bun meih nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic weic yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx, yie mbuo cingx daaih haih duqv maaih ih hnoi ceng Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, ih ndorm tov Ziouv Yesu yaac caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo maaih orn-lorqc baengh orn ceng meih, muangx meih nyei doz. Ziouv aac, kaux Ziouv bangc Ziouv oc. Tov Ziouv Yesu yaac bun Singx Lingh yiem yie mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih njien-youh orn-lorqc yiem Ziouv nyei biauv, muangx Ziouv nyei doz. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo zorqv norm ziangh hoc fungx bun Tin-Hungh. Laengz zingh daux gaux, koi leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie gengh hiuv Giduc yietc liuz ziangh jienv. Haaix dauh sienx ih ndorm gorngv Aamen. Aamen. Yie gengh hiuv ninh yiem ziepc nzaangc jaax zuoqc yie yiem zuiz cuotv daaih. Meih sienx gorngv Aamen. Aamen. Yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Haaix dauh hiuv duqv Giduc nyei hatc maaz hingh jiex daic nyei qaqv heuc Aamen. Aamen. Mbuo ziouc duqv bungx nqoi biaux duqv ndutv mienv nyei hungh orqc. Mbuo nyei hnyouv horpc zuqc buangv nzengc orn-lorqc ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh weic mbuo sienx ninh ziangh jienv hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex zuiz. Aamen. daic nyei qaqv maiv haih hingh ninh oc. Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Da'faam hnoi Ziouv nangh daaih, daic nyei quan nernh ninh yietc zungv mborqv baaix. Weic zuqc hnangv naaiv nangh daaih Ziouv Yesu hingh jiex Saadaan, bun yie mbuo duqv njoux haih caux Ziouv faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu ninh nangh daaih. Aa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Aamen. Mbuo souv jienv nor, mbuo norm ziangh hoc mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv, mbenc mbuo nyei hnyouv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbenc mbuo nyei hnyouv jangx taux Tin-Hungh nyei en oc, bun mbuo yietc zungv nqipv jienv m'zing ziepc zuoqv nyei, laengz zingh Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei, jangx taux Tin-Hungh nyei en bun mbuo dauh dauh zuiz-mienh nyei naaiv baamh lungh ndiev mienh oc. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm yie mbuo duqv souv jienv Ziouv nyei nza'hmien, yiem Ziouv nyei biauv, yiem Ziouv nyei singx dinc, yietc zungv juangc norm benx norm hmuangv doic, benx yietc guanh hmuangv doic, benx yietc guanh family. Ziouv aah, yie mbuo oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh hnamv yie mbuo, oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo, oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh maiv gunv yie mbuo zuiz-mienh, meih yaac hnamv yie mbuo. Yie mbuo ganh bietv mv duqv, yie mbuo ganh zornc mv duqv, mv baac Ziouv aah, weic meih bun meih nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen daaih weic yie mbuo nyei zuiz, tengx yie mbuo ndaam nzengc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo nyei maengc, Ziouv aah, nzaaux nzengc mingh, bun yie mbuo maengc an jiez gorn daaih, maaih jiu tong caux Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh zinh ndorm yie mbuo lengc jeiv nyei Ziouv aah, yie mbuo fongc horc, fongc horc yie mbuo nyei hnyouv, fongc horc yie mbuo nyei maengc, fongc horc yie mbuo ndaam muonz, fongc horc yie mbuo gorngv nyei waac, Ziouv aah. Yie mbuo gorngv nyei waac benx en bun ganh dauh, benx bun hnamv ganh dauh, orn hnyouv ganh dauh, Ziouv aah, hnangv Ziouv Tin-Hungh hnamv yie mbuo nor, Ziouv aah. Lengc jeiv nyei fongc horc caux zinh nyaanh, Ziouv aah. Fongc horc zinh nyaanh nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong, bun yie mbuo za'gengh a'hneiv nyei, Ziouv maiv njapv, za'gengh oix a'hneiv nyei fongc horc weic ganh dauh, weic Ziouv nyei kuv fienx, weic Ziouv nyei mienh, Weic Ziouv yie ziex dauh dingx laaih, Ziouv aac, weic dingc dienx taaih, Ziouv aac, dienx taaih za'gengh YouTube fai yiem haaix ndau Zoom fai, Ziouv aac, bun ninh mbuo fongc horc maaih buonc ceix Ziouv nyei jiu-baang, ceix Ziouv nyei nduov mienh gong-mienh, Ziouv aac, dienx taaih nyei jauv fungx buonc cuotv Vietnam, Janx-Taiv, Janx-Laauv, ฝรั่งเศส, yiem haaix ndau Canada, yiem Meiv Guoqv deic-bung, Ziouv aac, dongh mv gaengh haiz Ziouv Tin-Hungh wuov deix, Ziouv aac, ih ndorm yie zunh doz waac, ih ndorm yie mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei, Ziouv taux Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh, bun ninh mbuo dauh dauh duqv haiz, koi ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo maaih ziangh hoc jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei en, maaih ziangh hoc jangx taux Ziouv Tin-Hungh, lorz Ziouv Tin-Hungh. Hnangv yie ganh, yie ganh, Ziouv aac, 21 hnyangx jiex daaih yie jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei en hnamv bun yie. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Dor-ziec daux gaux. Aamen. Yiem Ging-Sou oc, ninh gorngv yiem Ko^lo^si Sou da'nyeic zaang gorngv mbuox mbuo, mv baac ih zanc Tin-Hungh bun meih mbuo caux Giduc nangh daaih yaac juangc jienv bun ninh, ninh mbuo, Giduc nangh daaih yaac guangc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Ninh betv guangc dingc mbuo nyei zuiz nyei zaeqv daan. Mbuo nyei zaeqv ninh betv guangc nzengc mi'aqv oc. Ninh muotc nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei domh en yiem ziepc nzaangc jaax ninh daic weic mbuo, tengx mbuo nyei zuiz. Dor-ziec weic ziepc nzaangc jaax. Dor-ziec. Dor-ziec weic jangx yie nyei zuiz. Tengx yie ndaam nzengc oc. Tengx yie ndaam nzengc zuiz caux nyei weic hnamv meih daaih, yaac ceix lo haic nyei en. Dor-ziec weic Ziouv nyei hnamv. Dor-ziec Ziouv nyei buoz zuqc dingc, nzaaux yie benx cing-nzengc nyei mienh. Ih zanc yie hiuv meih bun doix yie nzaaux buangv yie zuiz. Jaaix jiex yungh dorn. Jaaix jiex nyei yungh dorn. Zueiz jienv lungh nyei weic, ih zanc meih ndongc jienv hungh nyei hingh, meih hingh jiex caux gunv jienv. Duqv bouh faaux aqv. Duqv bouh faaux hnangv jiex. Yesu Ziouv nyei dorn, Ziouv yiem tin-dorngh daaih dingc ziepc nzaangc jaax, jaaix jiex nyei yungh dorn. Jaaix jiex nyei yungh dorn. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price. Thank you for the price you paid. Bearing all my sin. Bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for the love, Lord. Thank you for the nail-pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know. Bun mbuo jiez sin souv jaax baaux aqv. Forgiveness and embrace. Worthy. Worthy is the Lamb seated on the throne. We crown you. We crown you now with many crowns. Worthy is the Lamb. Jaaix jiex yungh dorn aqv, buonc souv jienv baac ka'laaix diuh. Mbuo duqv hingh jiex oc. Yesu hingh jiex daic, mbuo sienx kaux ninh, mbuo yaac duqv hingh jiex nyei maengc. Jiex mingh mbuo baaux diuh ziepc nzaangc jaax, benx siang nyei bun mbuo ih hnoi. Liuz nor yie mbuo baaux i nzunc oc. Liuz mbuo muangx jienv mingh liuz aengx caux jienv baaux. Tin-Hungh gengh korv-lienh yaac hnamv haic mbuo zuiz-mienh, haiz ndoqc Dorn Yesu daaih tengx mbuo zuiz. Ziouv Yesu zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic zuiz-mienh ziouc zuqc siou kouv. Yiem wuoqc ziepc nzaangc jaax, Ziouv Yesu liouh nyei nziaamv, liouh cuotv daaih weic mouc laanh mienh nyei zuiz. Ziouv zungv maiv korv-lomc, ninh ganh laengz diev mun, weic Ziouv hnamv haic mbuo lungh wuov. Ziepc nzaangc jaax. Ziepc nzaangc jaax, Yesu nyei nziaamv liouh cuotv. Ziepc nzaangc jaax, Ziouv weic zuiz zuqc daic. Ziepc nzaangc jaax nyei maengc bun yie duqv ziangh. Zuqc diev mun weic bun yie mbuo duqv longx. Ziouv gengh hnamv haic mbuo zuiz-mienh. Ziouv zuqc dingc taux daic, yopv taux da'faam buonc hnoi. Ziouv nangh daaih nzuonx mingh yiem jienv tin-dorngh, weic koi jauv bun mbuo haih fiev mingh taux tin-dorngh. Yie dor-ziec haic Ziouv Yesu. Ziepc nzaangc jaax. Ziepc nzaangc jaax, Yesu tengx ndaangc liuz mi'aqv. Ziepc nzaangc jaax, Ziouv bun yie zuiz zuqc daic. Ziouv siev ganh nyei maengc bun yie mbuo duqv ziangh. Ziouv diev mun bun mbuo duqv longx. Ziepc nzaangc jaax, yie zuiz duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Ziepc nzaangc jaax, Yesu tengx yie hingh jiex. Yie gengh maiv zuqc nzauh, weic Yesu nyei nziaamv, Ziouv mborqv baaix zuqc daic nyei qaqv. Yie gengh maiv zuqc nzauh, weic Yesu nyei nziaamv, Ziouv hingh jiex yiem ziepc nzaangc jaax. Lomh nzoih caux jienv baaux oc. Gengh korv-lienh yaac hnamv haic mbuo zuiz-mienh, haiz ndoqc Dorn Yesu daaih tengx mbuo zuiz. Ziouv Yesu zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic zuiz-mienh ziouc zuqc siou kouv. Yiem wuoqc ziepc nzaangc jaax, Ziouv Yesu liouh nyei nziaamv, Yesu. Zanc jaax Yesu tengx ndaangc yie mi'aqv. Ziepc nzaangc jaax. Ziepc nzaangc jaax weic yie nyei zuiz zuqc daaih. Ziouv Ziouv ganh nyei maengc bun yie mbuo duqv ziangh. Ziouv Diex mun bun mbuo duqv longx. Ziepc nzaangc jaax aac. Ziepc nzaangc jaax yie zuiz duqv nzaangc nzengc mi'aqv. Ziepc nzaangc jaax Yesu tengx yie mingh jiex. Yie gengh maiv zuqc nzaangc weic Yesu nyei nzaangc. Ziouv mborqv baaix zuqc daic nyei jaax. Yie gengh maiv zuqc nzaangc weic Yesu nyei nzaangc. Ziouv hingh jiex yiem ziepc nzaangc jaax. Haa^le^lu^yaa, aamen. Ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo juangc jienv jangx taux ninh nangh daaih nyei hnoi ninh nyei pa'nangh nyei qaqv. Ih hnoi se benx maaih lamh hnamv nyei hnoi, weic zuqc Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih nyei hnoi, benx ziangh jienv nyei hnoi. Mbuo oix juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh yaac oix juangc jienv ninh mbuo nyanc singx hnaangx, gengh longx hnyouv haic duqv haiz ninh mbuo dorh nzung nyei mienh tengx mbuo ninh wuov mbenc nzung daaih puix nyei zunh doz waac, yaac puix ih hnoi nyei jauv-louc, yaac a'hneiv jiu-baang mienh muoz-doic ziex dauh oc, mbuo nyei ndau wuov ndaangc gu'nyuoz maengx zungv maiv dorngx zueiz, oix zuqc aengx zueiz ga'nyiec. Longx haic, laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo jiu-baang jiez gorn bungx laangc bungx hnyouv nyei nzuonx daaih buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv, weic zuqc ndau wuov baengc nyei jauv hei jienv njiec, duqv buatc mienh muoz-doic nyei hnyouv caux buatc mienh muoz-doic nyei hmien mueic, longx hnyouv haic. Ih ndorm mbuo oix mangc deix Ging-Sou taux benx mbuoqc horngh nyei jauv bun taux lungh ndiev mienh. Mbuo juangc jienv mangc deix Ging-Sou taux Yesu liepc jangx ninh wuov donx hnaangx. Qaqv gorngv waac norm ga'naaiv mv bungx zieqc. Ok, laengz zingh ndau wuov mbenc ndau wuov jaa-sic nyei mienh, ninh mbuo guaax hnyouv ging hnyouv, dorh ziec Tin-Hungh. Mbuo oix mangc taux Yesu liepc jangx ninh wuov donx hnaangx. Yesu caux sai-gorx mbuo nyanc ziex donx hnaangx. Mv baac jiex mingh wuov deix se hungh heic nyei nyanc, mv zeiz kouv mv zeiz aqc nyei nyanc. Dongh mv donx hnaangx za'gengh aqc haic bun Yesu. Mv donx sie maengc zipv nyei hnaangx gengh aqc haic bun Yesu. Yesu hinc hnamv bun ninh sai-gorx mbuo, bun jiu-baang mienh camv gau. Liuz aeqv, dongh mv donx hnaangx naaiv, Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo yiem Lugaa 22 zaang, mbuo mangc 14 mingh taux 15, liuz mbuo mangc 17 mingh taux 19. Yesu hnangv nor gorngv, taux nyanc nyei ziangh hoc, nyanc haaix nyungc? Nyanc dongh wuov jangx Yesu wuov donx singx hnaangx. Yesu hiuv duqv gorngv ninh ndau wuov ziangh hoc fatv jienv fatv jienv daaih, mv baac sai-gorx mbuo mv mengh baeqc, sai-gorx mbuo mv hiuv. Liuz aeqv, Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, taux nyanc nyei ziangh hoc Yesu caux ninh nyei gong-zoh mbuo faaux dieh nyanc hnaangx. 15 yiemc, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo muangx gaax Yesu gorngv nyei waac. Ninh hnangv nor gorngv, Yie maiv gaengh zuqc siouc kouv. Yie maiv gaengh zuqc siouc kouv. Yie za'gengh oix caux meih mbuo nyanc naaiv donx siex maengc zipv nyei hnaangx ndaangc. Yesu gorngv, dongh yie maiv gaengh zuqc siouc kouv, dongh yie corc maaih qangx nyei, yie oix caux mbuo nyanc mv donx nqa'haav laai hnaangx ndaangc. Sai-gorx mbuo mv mengh baeqc caux jienv Yesu nyanc hnaangx ziex nzunc ziex donx ziex donx nyei. Zoux haaix nyungc mv muonz, zoux haaix nyungc mv nzunc Yesu yaac hnangv nor gorngv. Sai-gorx mbuo mv mengh baeqc yietc deix. 17 yiemc, gorngv liuz, Yesu zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih laengz zingh Tin-Hungh yaac gorngv, Zipv naaiv norm zaanv mingh bun nqoi laanh hopv deix. Yesu hinc hnamv yiem ninh nyei ziangh maengc, dongh benx nziaamv mv baac dorh ndo wuov diuv daaih beiv taux nyungc zeiv hnangv ih hnoi mbuo longc biouv-wuom bun nqoi yietc laanh hopv deix. Mv zeiz yietc dauh hopv taux nzengc. Yesu nyei en bun yietc dauh duqv deix, yietc dauh duqv deix, yietc dauh duqv deix. Yesu nyei bu nziaamv mv hnangv mbuo baamh mienh, ndo wuov hnangv mbuo nzaaux sin naaic, mbuo zuqc longc wuom camv nyei cingx nzaaux duqv nzengc. Mbuo nzaaux haaix nyungc, mbuo longc ndie zuqc longc ndie camv nyei cingx daaih nzaaux duqv nzengc. Yesu nyei bu nziaamv yietc diemv hnangv, yietc zungv zuiz nzaaux duqv nzengc. Hnangv naaic Yesu cingx daaih gorngv yietc dauh hopv deix, mv zuqc hopv camv. Hnyouv sie mbuo yiem biauv nyanc ndaangc, jaang nqaatv mbuo yiem biauv hopv ndaangc. Taux mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc yietc dauh hopv deix hnangv. 19 yiemc, ninh mbuo hopv liuz mv deix singx wuom. 19 yiemc, Yesu zorqv njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun sai-gorx mbuo. Yaac gorngv, dongh norm ziangh hoc Yesu zungv hiuv duqv gorngv, naaiv yie nyei sin maeqv bun meih mbuo. Mv baac meih mbuo mv buatc yie nyei sin mbaaix. Ih zanc meih mbuo buatc mv ndunh njuov, yie maeqv bun mbuo nyanc mv ndunh njuov naaiv hnangv. Yesu yiem hnyouv gu'nyuoz mba'nziu dongz seix, weic zuqc aav dangh ninh nyei sin zuqc maeqv mbaaix, ninh nyei sin zuqc mborqv zuqc huv aqv. Mv baac sai-gorx mbuo kungx buatc wuov ndunh njuov hnangv. Sai-gorx mbuo mv buatc Yesu nyei sin zuqc ndongc haaix siouc kouv. Ziouc maeqv nqoi bun sai-gorx mbuo yaac gorngv, Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo siev nyei. Aengx longc jienv nyei dorngx se Yesu gorngv, Naaiv se beiv taux yie nyei sin. Zoux hnyouv hnangv nor zoux, lengc jeiv nyei weic meih mbuo siev nyei. Naaiv yie zoux yietc zungv weic meih mbuo. Yie mv zeiz yietc nyungc zoux weic yie ganh. Yesu gorngv nyei waac maaih eix leiz haic. Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo siev nyei. Meih mbuo horpc zuqc siev, mv baac yie oix zuqc siev weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Yesu duqv hinc nyei zien leiz bun sai-gorx mbuo buatc, ninh mbuo mv mengh baeqc. Nqa'haav mbuo duqv fiev njiec Ging-Sou daaih, mbuo duqv zuotc, mbuo duqv hoqc. Yiem naaiv mbuo duqv buatc taux ninh nyei eix leiz hnangv naaiv. 15 yiemc. Naaiv donx hnaangx se lengc jeiv nyei longc jienv haic bun Yesu. Se gorngv mv longc jienv bun Yesu nor, Yesu mv heuc sai-gorx mbuo daaih hnangv nor zoux aqv. Bun Yesu gengh longc jienv haic. Weic haaix diuc? Weic ninh oix biux mengh yietc norm ziangh hoc bun sai-gorx mbuo buatc. Liuz aav dangh taux ninh zuqc zorqv, zuqc mborqv, zuqc ding daic nyei ziangh hoc, sai-gorx mbuo bieqc hnyouv aqv. Yesu jaa-ndaangc mbuox ziangx ninh mbuo mi'aqv. Jiex mingh mbuo aengx buatc singx njuov se beiv taux Yesu nyei sin zuqc mun, zuqc kouv, ndopv dangx, jaan mbaaix, ndopv nzaeqv. Hnangv njuov oix zuqc ziangh ndunh nyei, mv baac yietv maeqv nqoi. Yietv maeqv nqoi ninh ziouc huv mi'aqv, ninh ziouc dangx mi'aqv, ninh ziouc mbaaix mi'aqv. Yesu hiuv duqv gorngv, yie nyei sin mv lauh aqv. Ndongc haaix zungv zuqc mbaaix, yie nyei orv, yie nyei jaan, nyei ndopv zuqc mbaaix, hnangv ih zanc yie maeqv mv ndunh njuov bun mbuo mangc nor. Singx wuom beiv taux cing-nzengc nyei nziaamv, dongh liouc yiem cing-nzengc nyei ba'gi yungh cuotv daaih bun taux lungh ndiev zuiz-mienh. Yietc diemv cing-nzengc nyei nziaamv hnangv, nzaaux duqv yietc zungv zuiz cing-nzengc nzengc. Setv mueiz dangx qiex. Yesu dangx qiex nyei qaqv bun mbuo zuiz-mienh haih duqv siang-ziangh maengc daaih. Se gorngv mv maaih daic, ninh mv maaih พลัง. Yesu zuqc daic liuz, พลัง nyei qaqv cingx daaih bun taux mbuo dongh duqv zipv wuov deix. Hnangv nor dongh yietc zungv jiex liuz leiz wuov deix mbuo souv jiez sin, mbuo oix juangc jienv zipv singx hnaangx. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo mv duqv caux sai-gorx mbuo zueiz yiem wuov nyanc dongh Ziouv Yesu mbenc nqa'haav laai wuov donx hnaangx. Mv baac yie mbuo yietv mangc taux Ging-Sou, gengh mv zeiz hungh hec. Ziouv Yesu, meih nyei mba'nziu zungv dongz seix haic weic zuqc meih maaih baamh mienh nyei mun, meih maaih baamh mienh nyei hnyouv, maaih baamh mienh nyei haiz, maaih baamh mienh nyei kuonx kouv. Dongh meih caux sai-gorx mbuo nyanc nqa'haav laai mv donx hnaangx naaiv, sai-gorx mbuo mv mengh baeqc. Se gorngv yie mbuo yiem wuov, yie mbuo yaac mv mengh baeqc. Mv baac nqa'haav yie mbuo duqv buatc Ziouv Yesu oix zuqc zoux, mv zeiz yie mbuo haaix dauh aapv meih zoux, mv baac weic meih ganh mbuoqc horngh peix fuc nyei hnamv bun taux yie mbuo lungh ndiev zuiz-mienh, buatc yie mbuo mouz laanh mienh hungx jienv deic nyuoqc mingh, buatc yie mbuo mouz laanh mienh zoux zuiz nyei nouh bun zuiz gunv, leih duqv Tin-Hungh go. Tin-Hungh ganh korv-lienh. Meih ganh nyei mbuoqc horngh nyei za'eix njiec baamh gen zuoqc yie mbuo. Meih ganh zuqc siouc kouv ding yiem ziepc nzaangc jaax bun yie mbuo duqv longx. Meih nyei sin zuqc mbaaix, meih nyei orv zuqc huv, bun yie mbuo duqv zorc longx daaih. Ziouv Yesu aac, laengz zingh haic meih. Ziouv Yesu aac, dor-ziec haic meih zoux naaiv nyungc mbuoqc horngh nyei sic bun yie mbuo lungh ndiev mienh dongh ziqc mv duqv puix mv duqv nyei. Yie mbuo kungx oix gorngv laengz zingh Ziouv oc. Dor-ziec haic meih. Ih zanc yie mbuo jiu-baang doic, maaih deix yiem biauv, maaih deix yiem naaiv leiz-baaix dorngh, yie mbuo oix juangc jienv zoux ei dongh Ziouv Yesu liepc nyei yietc nyeic. Yie mbuo oix hnangv nor zoux. Da'yietv, yie mbuo tov jangx taux Ziouv Yesu. Da'nyeic, laengz zingh Ziouv Yesu. Da'faam, yie mbuo juix yie mbuo nyei hnamv nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh. Dor-ziec haic meih. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ndau wuov nyei, mv bung mbuo cuotv, se gorngv haih duqv nor, mbuo ndau wuov nyei gauh hungh hec nor mbuo cuotv yiem mv bung daaih zorqv jienv liuz mbuo yangh mv bung mingh zueiz. Hnangv nor nor mbuo ndau wuov nyei mv nziangc doic. Hnangv nor mv bung gunv daaih zorqv jienv liuz aeqv, mingh zueiz njiec. Mbuo cuotv nor mbuo hnangv nor cuotv nor ninh gauh hungh hec nyungc. Ninh ndau wuov mbuo mv com zuqc doic. Fih hnangv nyei mv bung yaac aav dangh taux nor ndau wuov yiem naaiv njiec, yiem mv bung daaih zorqv jienv ninh mbuo yangh naaiv mingh zueiz njiec, zorqv jienv yangh naaiv mingh zueiz njiec. Mv norm ziangh hoc mbuo ganh caux Tin-Hungh gorngv waac oc. Laengz zingh Ziouv Yesu jangx taux mbuo nyei zuiz. Haaix norm dorngx mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh, mbuo zoux daaih mv puix mv cing-nzengc wuov, mbuo longc norm qangx daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac. Yie haiz Nzunc mbuo gorqv-mienh duqv mbuo nyei njuov, yaac duqv mbuo nyei biouv wuom. Hnangv nor mbuo oix juangc jienv nyanc, ndaangc mbuo juangc jienv nyanc. Mv norm njuov mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux njuov nyei mienh zoux daaih junh nyei yaac longx nyei. Mv baac mv norm njuov zungv oix zuqc nyaah nziuc, oix zuqc maeqv mbaaix, zuqc nyaah nziuc, yaac bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu nyei sin zuqc zuiz hnangv nor morh linc oc. Nor mbuo juangc jienv nyanc oc. Mbuo maeqv daaih juangc jienv nyanc. Hnangv nor mbuo oix juangc jienv nyanc, ndaangc mbuo juangc jienv nyanc. Mv norm njuov mbuo hiuv duqv gorngv liuz mbuo yietc zungv aengx juangc jienv hopv naaiv deix biouv wuom jangx taux Ziouv Yesu nyei cing-nzengc nziaamv. Mv baac mv norm njuov zungv oix zuqc nyaah nziuc, oix zuqc maeqv mbaaix, zuqc nyaah nziuc, yaac bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu nyei sin. Mbuo maaih yietc nyungc maaih jaax-zinh bun Ziouv Yesu. Yietc nyungc Ziouv Yesu oix se mbuo ziepc zuoqv hnyouv bun ninh caux juix nzuonx mbuo nyei hnamv bun ninh. Hnangv naaic mbuo mbuox Ziouv Yesu gorngv mbuo laengz zingh ninh yiem mbuo hnamv ninh. Mbuo ndo wuov baaux gorngv, yie hnamv Yesu. Yietc, i, buo. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, youc hiuv duqv Yesu hnamv yie. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo gengh duqv zipv mbuoqc horngh nyei hnamv. Hnangv naaic mbuo ih ndorm mbuo oix mangc nyei Ging-Sou waac se ninh nyei hoc-dauh se gorngv taux ninh panh nangh mi'aqv. Maaih ndo wuov nyei ziex dauh mbuoqc horngh nyei mienh yiem seix zaangc daic mingh biopv jienv, maiv haih nangh. Maaih ziex dauh hungh diex, hungh maac, domh jien-fouv, maaih mengh dauh mengh hoc nyei mienh, taux ziangh hoc daic mingh biopv jienv yaac maiv haih nangh. Mv baac ih ndorm mbuo oix mangc nyei Ging-Sou waac se gorngv taux ninh panh nangh mi'aqv. Hnangv wuov janx waac gorngv mbuox mbuo, He is risen. Ninh maiv yiem wuov zouv aqv. Ninh panh nangh mi'aqv. Aav dangh mbuo mangc gaax ndo wuov nyei hnangv haaix nor panh nangh, liuz aeqv, ninh jauv-louc hnangv haaix nor benx cuotv. Yie dorh mbuo mangc taux buo kang, lungh ndiev nyei buo kang domh mbuoqc horngh jangx-hoc. Maaih camv haic nyei, mv baac dongh wuov mv zeiz benx hlo jiex nyei sic, dongh wuov mv zeiz paanx taux lungh ndiev norm-norm guoqv, norm-norm deic-bung, ndo wuov fingx-fingx mienh yiem tin-dorngh njiec baamh gen nyei sic wuov ninh mv paanx taux naaic. Mv baac yietc ndorm yie dorh mbuo mangc taux yietc kang yiem mv deix buo kang mbuoqc horngh nyei sic. Yietc kang se Yesu cuotv seix. Yietc norm domh mbuoqc horngh nyei jangx-hoc se Yesu cuotv seix. Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, gu'nguaaic hlaax hleix yaac ndanc dongz nzengc, njiec taux baamh gen mbuo lungh ndiev mienh hiuv nzengc, saeng-kuv hieh zoih hiuv nzengc. Naaiv benx mbuoqc horngh nyei cuotv seix. Yiem ndo wuov mv gunv hungh diex, ndo wuov hungh maac duqv fu'jueiv mv baac ninh mbuo nyei fu'jueiv zungv mv haih hnangv naaic. Da'nyeic norm mbuoqc horngh nyei sic se Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax. Dongh Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv gorngv leiz-baaix hmz, lungh ndorm, lungh aanx nyei ziangh hoc, Yesu dangx qiex. Yesu dangx qiex yiem 12 norm mingh taux lungh aanx zanc buo norm, lungh hmuangx mapv maengh mapv hmuangx nyei. Yiem naaic norm gorqv nyei lungh ndiev ziouh dingh, ndo wuov nyei lungh hmuangx nzengc. Mv daan lungh hmuangx hnangv, ndau yaac dongz. Maaih haaix dauh mbuo baamh mienh ndo wuov daic nyei ziangh hoc, lungh mapv maengh mapv hmuangx nyei, ndau yaac dongz, maaih nyei fai? Mv maaih. Yietc dauh yaac mv maaih. Mv baac dongh Yesu ndo wuov nyei daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, mbuo buatc maaih mbuoqc horngh nyei sic benx cuotv. Liuz aeqv, da'faam nyungc, Yesu pa'nangh. Yesu pa'nangh ndau yaac dongz. Maaih baamh mienh maaih deix ninh mbuo buangh zuqc hniev nyei sic daic mingh. Liuz wuov ndie-sai gorngv daic mi'aqv, mv baac zoux zoux yaac haih ndo wuov maaih maengc daaih. Da'baav naaic haih hnangv nor nyei, weic zuqc maaih camv nyungc mbuoqc horngh nyei jauv benx cuotv. Mv baac mv maaih haaix dauh buangh zuqc naaic nyungc sic gen liuz ndau dongz, yietc dauh yaac mv maaih. Kungx Yesu ganh hnangv. Hnangv naaic, mienh muoz-doic, yiem lungh ndiev buo norm longc jienv caux mbuoqc horngh haic nyei jangx-hoc bun taux lungh ndiev mienh se Yesu cuotv seix. Da'nyeic, Yesu dangx qiex yiem ziepc nzaangc jaax. Da'faam, Yesu pa'nangh. Mv deix buo nyungc benx mbuoqc horngh haic nyei jauv-louc benx cuotv yiem lungh ndiev bun taux mbuo baamh mienh. Mv maaih haaix nyungc nyei buoqc zaangc nyei jauv njaaux taux naaiv, cuotv liuz Ging-Sou hnangv. Yie dorh mbuo mangc taux ndo wuov nyei yietc nyungc, mv deix buo nyungc se Yesu pa'nangh. Ih hnoi se benx Yesu pa'nangh nyei zipv, mbuo oix juangc jienv mangc taux pa'nangh nyei qaqv. Yiem Matv^taai Sou 28 zaang da'1 mingh taux da'10. Ndau gorngv meih mbuo eix duqv koi mangc yiem meih mbuo nyei Ging-Sou yaac duqv nyei. Bun yie nor, ndau wuov gox daaih liuz aeqv, Ging-Sou nyei nzaangc nor mangc mv nangc zien aqv. Liuz yie zuqc ndau wuov yienx cuotv daaih gauh hlo deix. Mv baac yie ziux cuotv wuov jiex bun mbuo haih duqv caux jienv mangc. Aav dangh mbuo mangc mv deix Ging-Sou nyei waac nor, yie oix dorh mbuo mangc buatc taux mv deix buo nyungc oc. Da'yietv mbuo oix buatc taux gorngv mbaeqc zouh gaengh wuov norm, wuov kuaaiv la'bieiv naaic za'gengh hniev haic. Ninh mbuo funx gorngv ndau wuov nyei 2000 pound. Ninh mbuo funx gorngv 2000 pound nyei la'bieiv mbaeqc zouh gaengh. Liuz aeqv, gorngv funx mbuo baamh mienh nyei qaqv nor, oix zuqc longc 12 dauh m'jangc dorn dongh henv haic nyei cingx daaih haih tui duqv dongz, cingx daaih haih taanx duqv mbaeqc gaengh, mbaeqc zouh gaengh naaic kuaaiv domh la'bieiv. Mbuo buatc gorngv m'kuaaiv la'bieiv ndongc naaic hniev, zuqc tui nqoi, zuqc tui nqoi. Liuz aeqv, mbuo yaac hiuv duqv gorngv dongh mbaeqc zouh gaengh naaic m'kuaaiv la'bieiv naaic mv zeiz hungh hec, weic zuqc maaih wuonv haic nyei lingc, maaih hungh diex njiec lingc hatc jienv. Se gorngv hungh diex yietv njiec lingc hatc jienv nor, mv maaih haaix dauh haih mingh muoqv duqv, mv maaih haaix dauh mingh taux fatv duqv, mv maaih haaix dauh la'guaih mingh ndau wuov nyei tuix duqv. Hnangv naaic, maaih wuonv haic nyei lingc hatc jienv, mv baac wuov deix wuonv haic nyei lingc setv mueiz daaih tengx mv duqv haaix nyungc. Hatc maiv jienv. Da'faam nyungc mbuo oix buatc se hungh diex mv daan maaih jienv haic nyei leiz fiev an jienv wuov hnangv, mv bun mienh mingh muoqv, mv bun mienh mingh taanx, mv baac hungh diex aengx bun baeng zuov jienv. Maaih janx-baeng zuov jienv wuov hnoi-hnoi muonz-muonz lungh hnoi, maaih lungh hnoi nyei daaih zuov, lungh hnoi wuov guanh zuov ziangx liuz, lungh hnoi nzuonx lungh muonz wuov guanh aengx daaih zuov. Janx-baeng yiem jienv zouh ndaangc zouh gaengh zuov jienv. Maaih haaix dauh mienh yiem seix zaangc daic liuz aeqv, biopv jienv aeqv, zuqc hungh diex ndongc naaic nyei nzauh heix, ndongc naaic nyei gamh nziex, njiec lingc ndongc naaic nyei hlo, fiev leiz naetv jienv, aengx bun baeng mingh zuov jienv? Mv maaih. Yie naaiv mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou oc. Ging-Sou gorngv, Matv^taai 28 zaang, Jiex liuz Dingh Gong Hnoi, bieqc wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi, lungh aav lamh deix njang, Makv^ndaa^laa Mungv wuov dauh Maa^li^yaa aengx caux ganh dauh Maa^li^yaa mingh mangc zouv. Liemh zeih ndau dongz seix nyei. Ndau dongz, ndau dongz. Liemh zeih ndau dongz seix nyei. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh njiec daaih tui nqoi mbaeqc zouh gaengh wuov kuaaiv la'bieiv, ziouc zueiz jienv wuov kuaaiv la'bieiv gu'nguaaic, buatc ninh nyei fangx zeiv hnangv mba'lingc nor njang. Buatc fin-mienh nyei fangx zeiv hnangv mba'lingc nor zaengh zaengh nyei njang gau. Lui-houx mbopv baeqc nyei hnangv sorng nor. Da'4 yiemc, Zuov zouv nyei baeng gengh gamh nziex haic, sin zinx nzengc ziouc king wuov ndau mingh hnangv daic mi'aqv nor. Mbuo mangc gaax mbuo horngh nyei sic benx cuotv. Da'hmz yiemc, fin-mienh gorngv mbuox wuov deix m'sieqv dorn, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie hiuv duqv meih mbuo lorz dongh zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic wuov dauh Yesu. Weic zuqc Yesu nyei mbuox naaiv maaih ziex norm, maaih ziex dauh heuc Yesu, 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 Yesu. Janx-Mexican nor maaih camv gau Yesu. Yiem mv deix dorngx yaac Yesu nyei mbuox naaic maaih ziex dauh m'jangc dorn ninh mbuo longc mv norm mbuox. Mv baac Ging-Sou gorngv daaih cing nyei mengh nyei, dongh ding yiem ziepc nzaangc jaax daic wuov dauh Yesu. Ging-Sou gorngv daaih cing nyei bun mbuo mv bieqc hnyouv dorngc. Da'luoqc yiemc, mv baac ninh maiv yiem naaiv. Ninh ei ninh ganh gorngv nyei waac nangh daaih aqv. Daaih mangc mienh an ninh wuov norm dorngx maah! Fin-mienh aengx gorngv, Duqv gamh nziex oc. Daaih maah, daaih mangc, daaih mangc ninh nyei zouv, dongh wuov mienh dorh ninh mingh an wuov norm dorngx wuov, gunv bieqc daaih mangc maah! Fin-mienh hiuv duqv ninh mbuo gamh nziex haic. Fin-mienh aengx heuc mv deix m'sieqv dorn bieqc daaih mangc zouv. Da'cietv yiemc, mangc liuz, gaanv mingh mbuox ninh nyei sai-gorx, Ninh nangh daaih aqv. Ninh mingh Gaa^li^li ndaangc meih mbuo. Mingh taux wuov meih mbuo ziouc duqv buatc ninh aqv. Jangx jienv oc. Yie mbuox meih mbuo naaiv deix waac. Jangx jienv yie mbuox meih mbuo naaiv deix waac oc. Da'betv yiemc, wuov deix m'sieqv dorn yiem wuov zouv ziouc huaang huaang zaangh zaang nyei tiuv mingh mbuox sai-gorx mbuo. Ninh mbuo haiz gamh nziex nyei yaac haiz njien-youh haic. Ninh mbuo buatc nyei mbuoqc horngh nyei sic gamh nziex gau. Zouv kungx mi'aqv. Fin-mienh hinc cuotv daaih mbopv baeqc hnangv mba'lingc nor, yaac njang hnangv sorng nor. Wuov deix janx-baeng buatc ndau dongz duqv seix haic, ninh mbuo za'naaic king mbang ngaengc nyei daic wuov zouv hnangv daic mi'aqv, wuov ndau wuov hnangv daic mi'aqv nor, king mbang ngaengc nyei yiem wuov zouv ndaangc. Aeqv, ninh mbuo duqv bieqc mingh zouv gaengh tuix nqoi nzengc. Buatc mv deix mbuoqc horngh nyei sic yaac haiz gamh nziex, yaac haiz orn-lorqc. Yaac haiz orn-lorqc weic zuqc hiuv duqv gorngv jangx taux Yesu nyei waac, ninh nangh daaih. Ninh mingh yiem haaix norm haaix norm dorngx wuov, mbuo haih mingh taux wuov mingh duqv buatc ninh aqv. Naaiv zoux bun ninh mbuo maaih orn-lorqc. Mv baac buatc mbuoqc horngh nyei sic zoux bun ninh mbuo gamh nziex. 9 caux 10 yiemc. Mbuo mangc ninh mbuo mv zeiz yangh jauv mingh oc. Ninh mbuo a'hneiv gau, ninh mbuo hnangv nor zoux, tiuv jienv mingh. Mv deix buo dauh m'sieqv dorn yaac gamh nziex yaac a'hneiv, tiuv jienv mingh gau. Ninh mbuo tiuv gan jienv jauv mingh weic zuqc a'hneiv yaac orn-lorqc yaac gamh nziex sin zinx jienv tiuv. Mv baac norm ziangh hoc naaic qaqv hlo haic oc. Weic zuqc mbuo sin zinx mbuo gamh nziex naaic mbuo nyei buonv-sin aengx cui yietc nyungc qaqv cuotv bun mbuo. Mingh gau, Yesu liemh zeih daaih buangh ninh mbuo yaac gorngv, Yesu zien-zien yiem wuov haav zuov jienv ninh mbuo. Mv baac Yesu buatc mv deix m'sieqv dorn ba'laqc hnamv ninh haic. Mv deix m'sieqv dorn gengh ndo wuov nyei, ninh sai-gorx mbuo zungv mingh lorz taux ndo wuov nyei mv norm hnoi ninh mbuo ganh siev duqv dorh ninh mbuo nyei zinh nyaanh mingh maaiz youh ndaang jaaix jaaix nyei mingh an Yesu nyei sei. Ninh mbuo ganh mingh buatc mv deix mbuoqc horngh nyei sic. Yesu buatc mv deix buo dauh m'sieqv dorn gengh ndongc naaiv nyei hnamv yie. Ninh aengx leih dongh wuov ninh horpc zuqc yiem nyei dorngx aengx daaih buangh wuov deix buo dauh m'sieqv dorn yiem ndorm jauv ndorm jung. Weic zuqc ninh buatc ninh mbuo gengh hnyouv ndo wuov nyei yaac maaih orn-lorqc yaac gamh nziex, hnyouv gengh zingx haic bun nzengc Yesu mi'aqv. Liuz Yesu hnangv nor gorngv, Yesu yaac gorngv, Baengh orn nyei saah? Wuov deix m'sieqv dorn, dongh Yesu mv gorngv waac nyei ziangh hoc ninh mbuo liemh zieqv mv duqv Yesu. Ninh mbuo m'zing mv duqv koi nqoi. Gorngv mbuo mangc Ging-Sou yiem ziex yiemc Ging-Sou, Yesu mv koi ninh mbuo m'zing nor, ninh mbuo liemh zieqv mv duqv gorngv naaic Yesu laaic benx fin-mienh. Mv baac Yesu ganh koi mv deix buo dauh m'sieqv dorn nyei m'zing. Yesu gorngv, Baengh orn nyei saah? Wuic buangh waac hnangv. Yesu gorngv wuic buangh waac caux ninh mbuo. Weic zuqc Yesu gorngv ganh nyungc waac nor ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Yesu oix zuqc gorngv wuic buangh waac dongh wuov mbuo bieqc hnyouv nyei wuov. Yesu gorngv, Baengh orn nyei saah? Wuov deix m'sieqv dorn ziouc mingh, Yie zieqv duqv naaiv Ziouv niaa, naaiv Yesu niaa. Ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo mv zeiz waix-waix nyei gamh nziex tiux biaux. Ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo ziouc mingh nanv jienv Yesu nyei zaux yaac baaix ninh. Liuz mbuo zieqv duqv aqv, naaiv mbuo nyei Ziouv. A'jang mbuo haaix wuov mbuo buatc zouv kungx mi'aqv wuov, ih zanc mbuo horpc zuqc tiux jienv mingh mbuox sai-gorx mbuo taux Yesu oix mingh yiem haaix norm dorngx wuov, heuc sai-gorx mbuo mingh buangh Yesu yiem wuov. Mv baac mbuo nyei Ziouv daaih buangh mbuo naaiv, zieqv duqv Yesu, ninh nyei qiex aengx yietv buatc hmien, zieqv duqv Yesu liuz hnangv haaix nor tiux mingh zorqv Yesu nyei zaux qam jienv. Mv nzunc Ziouv Yesu mv bun meih mingh haaix aqv. Qam jienv, hnamv haic Yesu, zorqv Yesu nyei zaux qam jienv. Korv-fiqv haic mbuo ih jaax hnoi maaih mienh hnamv Yesu nyei mv baac mv haih hinc duqv naaiv nyungc hnamv. Da'ziepc, Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo maiv dungx gamh nziex, weic zuqc ninh mbuo corc sin zinx jienv norm ziangh hoc naaic sin zinx gau. Se gorngv benx mbuo, yie sienx gorngv mbuo yaac sin zinx. Bun taux yie, yie sienx gorngv yie yaac sin zinx. Liemh zeih maaih mbuoqc horngh haic nyei jauv benx cuotv. A'jang buatc fin-mienh youv maengx, wuov zaengh zaengh nyei, buatc wuov deix janx-baeng ndo wuov nyei mbang ngaengc nyei, ndo wuov king ndo zouv gaengh ga'hlen. Liuz bieqc gu'nyuoz yaac aengx buatc mbuoqc horngh nyei sic, buatc Yesu nyei sei yiem wuov, za'naaic mv buatc mi'aqv, kungx buatc nzengc ninh wuov deix ndie njangx junh nyei yiem wuov hnangv. Oix zuqc ninh yie mbuo tiux jienv mingh mbuox sai-gorx mbuo, tiux jienv mingh ndorm jauv ndorm jung nyei ziangh hoc, tauv qiex hungh hungh horh hnoi hae nyei ziangh hoc, Yesu aengx daaih buangh ninh mbuo, liemh zeih ziex kang ziex kang ziex kang ziex kang mbuoqc horngh nyei sic benx cuotv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo yaac sin zinx gamh nziex haic norm ziangh hoc. Yesu cingx daaih hiuv duqv, Yesu cingx daaih gorngv mbuox ninh mbuo naaiv. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo maiv dungx gamh nziex. Maiv dungx gamh nziex. Ih zanc mbuo buangh jienv ndo wuov nyei COVID baengc, mienh camv, janx camv daic camv gau. Maiv dungx gamh nziex. Gunv sienx kaux yie, bangc yie. Mingh mbuox yie nyei sai-gorx, mingh mbuox yie nyei gorx-youz mingh Gaa^li^li Saengv oc. Yesu mingh Gaa^li^li Saengv. Yesu mv zuqc geh cie ndaix. Yesu mv zuqc geh cie, mv zuqc ndo wuov haaix nyungc dorh ninh. Ninh oix mingh haaix, ninh yietc zaqc mingh taux wuov mi'aqv. Ninh daaih buangh liuz mv deix buo dauh m'sieqv dorn caux liuz gorngv liuz waac, ninh aengx njapc dangh aengx cuotv ndiev Gaa^li^li Saengv mi'aqv. Mbuox mv deix m'sieqv dorn, mbuox yie nyei gorx-youz, mbuox yie nyei sai-gorx, mbuox dongh hnamv yie wuov deix, dongh gan yie wuov deix, mingh buangh yie yiem Gaa^li^li Saengv oc. Yie oix mingh wuov zuov jienv meih mbuo. Yiem wuov ninh mbuo ziouc duqv buatc yie. Mv norm ziangh hoc sai-gorx mbuo yietc zungv dongh oix buatc Yesu paan-nangh daaih nyei ziangh hoc oix zuqc mingh Gaa^li^li Saengv cingx daaih duqv buatc Yesu. Mbuo mv zuqc mingh Gaa^li^li Saengv, mbuo haih duqv buatc Yesu, haih duqv buangh Yesu taux Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc bun taux dongh gan ninh, muangx ninh wuov deix. Mbuo mangc Ging-Sou nyei waac. Zien jauv-louc. Gorngv taux zien jauv-louc yiem mbuo mangc mv deix Ging-Sou naaiv, Tin-Hungh hinc hnamv, hinc ninh nyei en, hinc mbuoqc horngh nyei jauv, hinc ninh nyei fuqv ceix ndo wuov nyei biux mengh ninh nyei fuqv kungx bun dongh sienx ninh, muangx ninh wuov deix hnangv. Liuz mbuo buatc naaiv dongh sienx muangx caux gan Yesu nyei mienh wuov deix za'gengh ndortv hnyouv haic dongh wuov Yesu daic nyei ziangh hoc. Mbuo hiuv nyei fai? Yesu daaih baamh gen nyei ziangh hoc ninh mbuo buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic ziex nyungc ziex nyungc. Naaiv aqv, daaih yie mbuo nyei Njoux Ziouv taux aqv. Yie mbuo nyei Njoux Ziouv daaih, daaih njoux yie mbuo aqv. Aeqv, setv mueiz daaih, Yesu zuqc janx-baeng, ninh mbuo nyei Ziouv, ninh mbuo Njoux Ziouv zuqc janx-baeng zorqv mingh ding ziepc nzaangc jaax, maaih mienh camv gau ndortv hnyouv. Naaiv benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv daaih njoux yie mbuo, zoux haaix nyungc youc ndo wuov nyei bun janx-baeng zorqv ninh ding jienv yiem ziepc nzaangc jaax, ninh mbuo maiv mengh baeqc. Dongh ninh mbuo funx jienv gorngv daaih njoux ninh mbuo wuov dauh Ziouv wuov daic aqv, yiem ziepc nzaangc jaax zuqc ding daic aqv. Hnangv naaic ninh mbuo maiv lamh hnamv yietc deix. Ndortv hnyouv, gengh ndortv hnyouv. Buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, mienh daic haic heuc duqv nangh, ndo wuov nyei gengh ziex nyungc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, zoux haaix nyungc ninh maaih qaqv maaih lingc ndongc naaiv camv, yietc zuqc zuiz-mienh zorqv ninh ding jienv yiem wuov ziepc nzaangc jaax, ninh ganh yaac mv bungx ninh ganh njiec, ninh ganh yaac mv zoux mbuoqc horngh nyei sic, zoux bun ziex dauh mienh mv bieqc hnyouv, zoux bun ninh ganh nyei maa yaac mv bieqc hnyouv, zoux bun ziex dauh mv bieqc hnyouv. Weic zuqc Tin-Hungh gem jienv nyei sic, Tin-Hungh mv koi mbuo nyei m'zing, mbuo mv haih hiuv. Liuz aeqv, mv deix mienh gengh hnyouv nzauh haic. Mbuo yaac nzauh nyei lorqc. Se gorngv mbuo gan Yesu norm ziangh hoc, gan jienv Yesu mingh taux Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax nor, mbuo mv nzauh fai? Nzauh gau. Mbuo nyei Ziouv, mbuo maaih lamh bangc lamh kaux wuov dauh wuov, daic aqv. Ninh zungv haih njoux ninh ganh, ding jienv yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo yaac ei baamh mienh nyei hnamv, mbuo mv bieqc hnyouv Ging-Sou nor, mbuo haih hnamv dorngc nyei nyungc. Mv baac Tin-Hungh oix hinc mbuoqc horngh nyei sic bun mbuo buatc. Ninh mbuo zoux bun dongh hnamv ninh wuov deix mienh hnyouv huaang, zoux bun ninh mbuo nzauh, zoux bun ninh mbuo mv maaih lamh hnamv dorngx. Ninh mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx, ninh mbuo nyei hope nzengc mi'aqv. Hnangv janx waac gorngv nor, hnangv mbuo bungx wuom njiec wuov, drain njiec wuov torx nor, mv maaih lamh hnamv dorngx aqv. Zien jauv-louc ninh benx cuotv bun yiem wuov nyei mienh hnangv nor. Jiex liuz Dingh Gong Hnoi, maaih mienh camv nyei nziex jangx taux Yesu, mv baac maaih mienh camv caux ziex ndortv jienv hnyouv. Liuz mv deix buo dauh m'sieqv dorn, ninh mbuo hinc mbuoqc horngh nyei sienx fim. Mv deix buo dauh m'sieqv dorn nyei sienx fim gengh mbuoqc horngh haic. Da'yietv hiuv duqv gorngv hungh diex maaih lingc fiev an jienv wuov zouv-gaengh, mv maaih haaix dauh horpc zuqc mingh taux fatv. Zoux haaix nyungc mv deix buo dauh m'sieqv dorn maaiz youh ndaang, jaaix-jaaix nyei, lungh ndorm nziouv nyei, buo dauh m'sieqv dorn yangh jienv jauv mingh huaav zouv, dorh mv deix youh ndaang mingh an Yesu nyei sin. Zoux hnyouv zoux mv deix mbuo ndau wuov nyei mv nzang nyei sic. Mbuo mingh taux fatv naaic janx-baeng zungv haih buonv mbuo, haih daix mbuo nyei. Aeqv, zoux hnyouv mv deix yaac mv deix m'jangc dorn mingh, buo dauh m'sieqv dorn dorh youh ndaang mingh an Yesu nyei sin. Ninh mbuo hinc nyei hnamv naaic gengh mbuoqc horngh haic. Ninh mbuo mv hnamv taux aqc nyei jauv, ninh mbuo mv hnamv taux dongh ninh mbuo mv haih zoux nyei jauv. Ninh mbuo kungx dorh ninh mbuo nyei hnamv mingh bun Yesu nduqc nyungc hnangv. Liuz aeqv, ninh mbuo cingx daaih buatc mbuoqc horngh nyei sic. Sai-gorx mbuo liemh mv duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic. Mv deix buo dauh m'sieqv dorn buatc ndaangc. Zien jauv-louc. Ih zanc mbuo buatc mv kuaaiv fangx naaiv, Andrew Lai ninh waac daaih oc. Mbuo hiuv duqv Andrew Lai fin-saeng nyei, naaiv ninh waac daaih, ninh maaih buo dauh haic. Yiem naaiv mbuo buatc domh zouv-gaengh duqv tui nqoi. Dongh baamh mienh ei baamh mienh nyei leiz, baamh mienh nyei lingc, baamh mienh nyei qaqv, maiv maaih haaix dauh maaih leiz tui nqoi. Mv baac mbuo buatc yietc nyungc mbuoqc horngh nyei jauv, domh zouv-gaengh duqv tui nqoi. Da'nyeic mbuo buatc mv daan zouv-gaengh tui nqoi hnangv, gu'nyuoz zouv kungx mi'aqv. Empty tomb, kungx mi'aqv. Ndau wuov mingh taux wuov mingh kungx buatc ndau wuov nyei, dongh nzenc Yesu nyei ndie wuov deix la'maah ndie, dongh wuov ninh mbuo yiem m'nqorngv nzenc jienv yiem sin taux ndiev, weic zuqc dongh norm ziangh hoc naaic ninh mbuo biopv janx-daic naaic ninh mbuo zorqv la'maah ndie nzenc yiem gu'nguaaic m'nqorngv nzenc dorng ndiev zaux mingh, ziangh dauh mienh nzenc njangx junh nyei. Maaih deix gorngv, naaiv ndau wuov Yesu nyei sei zuqc mienh nimc mi'aqv. Mbuo mangc Ging-Sou maaih ziex norm dorngx ninh mbuo hnangv nor gorngv, weic zuqc ninh mbuo mv oix nyiemc, ninh mbuo mv oix taaih, ninh mbuo mv funx gorngv Yesu panh nangh, ninh mbuo ndau wuov oix tiuv zien jauv-louc daaih gorngv Yesu nyei sei zuqc mienh nimc. Mv baac mbuo haih, janx waac gorngv mbuo haih prove ninh mbuo dorngc. Se gorngv mienh nimc janx-daic nor, mv gauh hungh hec liemh jienv dongh wuov nzenc sei wuov deix ndie liemh jienv naaic bouh jienv mingh, nimc jienv mingh mv gauh hungh hec. Caux ziex aengx mingh zorqv deix ndie jaiv jaiv nzengc daaih kungx nimc gu'nyuoz hnangv. Se gorngv meih zorqv deix ndie jaiv jaiv nzengc daaih meih kungx nimc gu'nyuoz sei hnangv, deix ndie naaic ninh daaih forqv tin forqv deic mi'aqv, naaic yiem juov. Mv baac mv zeiz, mv hnangv nor. Mv gunv mienh oix hnangv haaix nor waengc, oix hnangv haaix nor tiuv Yesu panh nangh nyei gouv, tiuv mv duqv. Da'faam nyungc mbuo buatc, Yesu panh nangh daaih aqv. Ok, yie oix mbuo caux jienv yie gorngv oc, mbuo yietc, i, buo, mbuo gorngv Yesu panh nangh daaih aqv nor oc. Yietc, i, buo. Yesu panh nangh daaih aqv. Yiem wuov nyei mienh buatc mbuoqc horngh nyei sic, janx-baeng yaac mv maaih doic nyiemc, ndo wuov nyei hungh diex yaac mv nyiemc, mv baac dongh buatc Yesu nyei wuov deix m'sieqv dorn caux Yesu nyei sai-gorx mbuo hiuv duqv Yesu panh nangh daaih aqv. Ih hnoi mbuo yaac zaangc dongh panh nangh daaih nyei Ziouv. Jiex mingh da'nyeic nyungc mbuo buatc ndau dongz duqv seix haic. Mv zeiz la'guaih dongz hnangv. Mv zeiz ndau dongz daaih bun mienh ndo wuov, mv zeiz ndau dongz daaih morngx nzuih ndo wuov nyei naqv mienh hnangv zinh ndaangc wuov mienh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh bun heuc ndau koi, heuc ndau morngx nzuih daaih naqv mv deix mienh. Ndau gengh nqoi daaih naqv mienh. Naaiv ndau dongz nyungc dongz naaiv mv zeiz dongz daaih naqv mienh nyei ndau fai biopv mienh, hoic mienh nyei. Dongz nqamv dongz daaih bun mienh hiuv duqv gorngv mbuoqc horngh nyei jauv benx cuotv, buatc ndau dongz duqv, maaih ndau dongz duqv seix haic. Mbuoqc horngh nyei sic benx cuotv, haeqv janx-baeng sin zinx king njiec ndau mbang ngaengc nyei hnangv daic mi'aqv nor. Mienh muoz-doic, mbuo buatc naaiv, mbuo za'gengh gan Yesu, mbuo gengh ndo wuov nyei zunv dingc hnyouv bun Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux mv duqv bun mbuo? Maiv haih. Janx-baeng zuov jienv, Tin-Hungh haih bun janx-baeng mbang ngaengc nyei king njiec ndau hnangv janx-daic nor. Mbaeqc mbuo, torngv mbuo nyei gaengh ndongc haaix hniev ndongc haaix hlo, Tin-Hungh haih tuix nqoi nzengc. Dongh wuov mbuo mv hiuv, mbuo mv buatc, mbuo mv mengh baeqc nyei, Tin-Hungh haih zoux duqv nzengc nyungc-nyungc. Hnangv naaic, dongh mv deix buo dauh m'sieqv dorn ninh mbuo hinc nyei mbuoqc horngh nyei hnamv, hinc mbuoqc horngh nyei sienx fim, bun ninh mbuo duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo maaih naaic nyungc sienx fim, mbuo yaac haih duqv buatc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic dongh ganh dauh mv duqv buatc wuov. Mbuo aengx buatc fin-mienh hinc cuotv daaih box mengh zien jauv-louc mbuox wuov deix m'sieqv dorn. Naaiv mbuo hlaau Ging-Sou nyei waac, mbuo aengx buatc fin-mienh hinc cuotv daaih mbuox zien nyei, box mengh nzengc jauv-louc hnangv haaix nor mbuox mbuo baamh mienh. Nzunc baav Tin-Hungh haih longc fin-mienh daaih douc waac mbuox mbuo. Nzunc baav Tin-Hungh longc Singx Lingh jiu tong caux mbuo. Maaih ziex nyungc Tin-Hungh longc nyei za'eix daaih box mengh ninh mbuoqc horngh nyei sic bun mbuo. Yesu hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh, dongh gan ninh nyei mienh, mbuo nyei hnyouv huaang, mbuo nyei hnyouv nzauh. Taux mbuo maaih mienh guei seix nyei ziangh hoc mbuo yaac nzauh. Buangh zuqc baengc nyei ziangh hoc noic mv duqv baengc longx mbuo yaac nzauh. Buangh zuqc sic nyei ziangh hoc mbuo noic mv duqv sic sung mbuo yaac nzauh. Maaih ziex nyungc zoux bun mbuo baamh mienh nzauh. Aeqv, Yesu yaac hiuv duqv gorngv ninh zoux cuotv nyei mbuoqc horngh nyei sic zoux bun ninh nyei sai-gorx mbuo caux dongh hnamv ninh nyei mienh nzauh. Aeqv, ninh hnangv nor orn hnyouv ninh mbuo, yaac hnangv nor orn hnyouv mbuo. Gorngv Yesu panh nangh daic aqv, maaih lamh hnamv nyei qaqv juix njiec bun baamh mienh aqv. Maaih lamh hnamv nyei dorngx jienv bun mbuo. Dongh zipv wuov deix duqv zipv maaih lamh hnamv dorngx. Dongh mv zipv wuov deix, ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei ziangh maengc yiem jiex daaih taux ih hnoi aengx taux guei seix, ninh mbuo nyei hnyouv daaih kungx kungx nyei, daaih mv maaih lamh hnamv dorngx. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo yiem Yo^han 14 zaang da'yietv mingh taux da'faam hnangv nor gorngv, Yesu aengx gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih nor, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yesu leih ninh nyei sai-gorx, leih wuov deix m'sieqv dorn. Wuov deix m'sieqv dorn nanv jienv ninh, mv bungx ninh mingh. Se gorngv mbuo mangc yiem ganh yiemc ganh norm dorngx Ging-Sou nor, mbuo buatc taux gorngv Yesu mbuox Maa^li^yaa, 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 bungx yie, mv dungx qaqv nanv jienv yie nyei zaux aqv. Yie oix zuqc mingh liuc leiz yie nyei gong bun ninh ziangx mingh. Mbuo mangc maaih ziex norm dorngx, Maa^li^yaa gengh qam jienv Yesu, nanv jienv Yesu nyei zaux, mv bungx Yesu. Taux Yesu mbuox ninh gorngv, Maa^li^yaa, bungx yie oc. Yie oix zuqc mingh liuc leiz yie nyei gong. Aa deix meih mbuo aengx buangh yie nyei. Mv deix orn hnyouv nyei waac, Yesu yaac mbuox Maa^li^yaa mbuo yaac mbuox mbuo. Ninh mingh, ninh oix zuqc mingh liuc leiz dorngx bun mbuo. Mingh liuc leiz ziangx dorngx liuz hnangv haaix nor, ninh aengx daaih dorh mbuo. Da'faam yiemc, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo. Yesu mv guangc mbuo yietc dauh. Maaih deix mbuo ganh guangc Yesu, mv baac Yesu mv guangc mbuo yietc dauh. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Naaiv benx Yesu laengz nyei ngaengc waac. Yesu laengz nyei ngaengc waac yietc diemv yietc waeqc yaac mv peux. Nyungc-nyungc benx cuotv daaih nzoih nzengc. Yiem naaiv mbuo hlaau mv douc Ging-Sou, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih lamh hnamv dorngx se dongh naaiv. Tov zuiz. Da'yietv mbuo buatc Yesu mbuox mbuo, mv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Mbuo haih hnyouv huaang hnyouv nzauh taux seix zaangc nyei ziex nyungc camv nyei. Se gorngv mbuo kungx nzauh taux baamh gen seix zaangc nyei jauv nor, mbuo hnyouv huaang hnyouv nzauh daaih, mbuo bungx ndortv mbuo nyei sienx fim aqv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh ih jaax hnoi maaih camv nyungc haih benx cuotv yiem mbuo nyei maengc. hmuangv doic nyei la'nyauv sic, gong nyei la'nyauv nyei sic, laangz zaangc mienh la'nyauv nyei sic, hungh jaa la'nyauv nyei sic, ndo wuov nyei baengc la'nyauv nyei sic, COVID baengc la'nyauv nyei sic, zoux bun mbuo hnyouv huaang hnyouv nzauh. Ziex nyungc zoux bun mbuo hnyouv huaang hnyouv nzauh. Mv baac Yesu gorngv mbuox mbuo, mv dungx weic seix zaangc nyei jauv ba'laqc kuonx hnyouv, hnyouv huaang hnyouv nzauh. Nzauh camv daaih mbuo la'kuqv yiem mi'aqv. Nzauh camv daaih meih mbuo mv bungx laangc yiem mi'aqv. Da'nyeic mbuo haih buatc taux gorngv oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yesu mbuox mbuo gorngv, bungx hnyouv Tin-Hungh yaac bungx hnyouv yie maah! Bungx hnyouv Tin-Hungh yaac bungx hnyouv yie maah! Mv gunv meih mbuo haih buangh nyei haaix nyungc, daaih lorz yie, yie nyei za'eix gauh longx jiex. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix yie mingh Merced tengx Cing Dorngh biopv ninh nyei maa, benx yie nyei dorc. Ninh nzauh gau, ninh ndo wuov nyei, weic zuqc ninh benx jienv yietc dauh ndie-sai muic, ninh benx jienv wuov yietc dauh emergency nyei nurse. COVID nyei jauv ninh duqv hoqc camv, maaih camv nyungc ninh hiuv, maaih ziex nyungc baengc ninh hiuv. Mv baac taux ninh maa butv baengc daaih, ninh mv haih zorc, ninh mv haih tengx duqv ninh nyei maa, liuz zoux bun ninh hnamv nzuonx, zoux bun ninh hnamv nzuonx, zoux bun ninh maaih waac gox jienv ninh nyei hnyouv. Liuz nqa'haav yie mbuox ninh, ninh yaac yietc dauh maaih sienx fim henv nyei mienh, se hungh hec nyei bieqc hnyouv. Aeqv, oix zuqc kaux Ziouv Yesu, mv gunv benx haaix nyungc COVID baengc. Yie gorngv mbuox Cing, meih benx jienv ndie-sai muic, meih benx jienv ndie-sai mv baac meih mv haih zorc lorqc. Se gorngv benx Tin-Hungh zorc nor haih hnangv. Mv zeiz Tin-Hungh zorc mv haih. Mv baac yie gorngv mbuox ninh, se gorngv Tin-Hungh heuc meih maa ginv i nyungc. Da'yietv, ginv gorngv heuc Tin-Hungh zoux bun deix COVID baengc daic mingh, liuz aengx borqv ninh nyei maengc ndaauv mingh yiem naaiv seix zaangc, aengx yiem naaiv diev mun diev kouv, ninh maa 73 hnyangx aqv, aengx gox, aengx maaih ndoqc, aengx maaih ziex nyungc la'nyauv nyei jauv. Da'yietv nyungc, ginv yie borqv meih nyei maengc ndaauv mingh, aengx bun meih yiem baamh gen siouc kouv nyei jauv camv jienv mingh, aa fai yie sung jienv buoz daaih ken meih, meih sung buoz daaih nanv jienv yie, yie zipv meih, ken meih faaux tin-dorngh. Se gorngv Tin-Hungh bun i norm ginv nyei jauv, i norm choice, hnamv daaih maa oix ginv haaix nyungc? Hnamv daaih maa oix mbuox Tin-Hungh borqv yie nyei maengc, bun yie aengx kouv yiem naaiv seix zaangc lauh mingh fai? Aa fai yie a'hneiv nyei nzuonx biauv caux Ziouv yiem aqv? A'hneiv nyei nzuonx tin-dorngh dongh njang-laangc nyei dorngx aqv? Hnamv daaih maa oix ginv haaix nyungc? Mbuo hiuv duqv gorngv ninh maa ndongc haaix zungv oix ginv caux Tin-Hungh yiem, tengx ninh mbuo i muoz bungx nqoi hnyouv, bun maa mingh aqv. Naaiv se cuotv liuz kaux Tin-Hungh caux kaux Yesu, ih jaax hnoi maiv maaih haaix nyungc COVID nyei vaccine, haaix nyungc ndie-nqaeqv haih tengx mbuo dangv duqv nzengc nyungc-nyungc wuon-baengc. Vaccine longc jienv nyei oc, mbuo zuqc baqv nyei, mbuo zuqc tengx mbuo dangv duqv camv nyungc nyei, mv baac maiv haih tengx mbuo dangv duqv nyungc-nyungc. Kungx Ziouv Yesu ganh haih tengx mbuo dangv duqv hnangv. Yiem yie nyei ga'hlen doic maaih dauh ndo wuov janx Vietnam fai zinh ndaangc mbuo heuc janx Saalaqv, hnamv daaih mbuo mv longc joux yaac duqv nyei, weic zuqc mv zeiz dauh dauh Saalaqv. Ninh sienx Tin-Hungh mienh. Liuz yie naaic gaax ninh, meih baqv ndo wuov COVID nyei ndo wuov ndie-nqaeqv nyei fai? Ninh gorngv, yie mv baqv. Yie daaih yie caux Yesu hnangv, yie mv baqv. Yie dorh daaih hnamv, meih mv haih aapv Yesu beu meih dongh wuov meih horpc zuqc zoux nyei buonc. Ndie-nqaeqv Tin-Hungh bun ndie-sai maaih za'eix benx cuotv daaih nyei ndie tengx mbuo baamh mienh naaic, ndo wuov nyei horpc zuqc zipv nyei naaic, meih horpc zuqc ndo wuov zipv nyei. Meih mv haih aapv Yesu ndo wuov beu meih gauh camv jiex ndaangc dongh wuov Yesu bun jienv meih maaih nqorngv-famv, bun jienv ndie-sai mbenc daaih nyei ndie bun meih wuov, meih nyei naaic nyungc sienx fim naaic, yie sienx gorngv maiv haih ndo wuov nyei mv horpc, mv baac yie mv gorngv mbuox ninh lorqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac oix zuqc bangc ndie nyei. Hnangv naaic COVID nyei ndie-nqaeqv taux mbuo zipv duqv nor gunv mingh baqv. Yie mbuo i hmuangv baqv dauh dauh sim yaac jiex daaih wuov norm อาทิตย์ baqv mi'aqv. Jiex mingh yietc norm อาทิตย์ nyei dorngx mingh baqv dingh sim. Mbuo aengx buatc tin-dorngh maaih dorngx camv nyei. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo buatc norm baav mungv naaic, ninh mbuo nyei norm baav deic-bung naaic liemh maiv dorngx yiem oc. Ninh wuov nyei, ninh mbuo gorngv lungh ndiev mv maaih, jangx mv duqv mbuo mienh gorngv joux waac. Seix zaangc mv maaih henh mienh. O, lungh ndiev mv maaih kungx deic, seix zaangc mv maaih henh mienh. Weic zuqc mbuo zorqv daaih hnamv, haaix ndau maaih dorngx kungx naaic mienh maanh yiem nzengc. Aeqv, mv baac ndau heix mbuo lungh ndiev mienh naaiv ndongc naaiv zietc, yiem tin-dorngh ndau heix mbuo ndau wuov nyei maiv maaih dorngx gaux mbuo yiem. Ging-Sou mbuox mbuo, tin-dorngh maaih dorngx jangv gau, dongh mbuo hnamv maiv zaaic maiv mengh baeqc yietc deix. Mv baac zien-zien nor, bieqc tin-dorngh guoqv nyei mienh zoqc nyei lorqc. Setv mueiz za'gengh duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei mienh aeqv, zoqc nyei. Mv gunv hnangv nor, yie Tin-Hungh mbenc ziangx dorngx nzoih nzengc bun mbuo dauh dauh. Dauh dauh dongh sienx ninh wuov deix, gan ninh wuov deix, duqv maaih mbuo ganh nyei buonc. Jiex mingh mbuo aengx buatc Yesu mingh liuc leiz ziangx dorngx bun dongh gan ninh wuov deix mienh hnangv. Mv zeiz mbenc ziangx dorngx bun yietc zungv oc. Yesu mingh mbenc dorngx yiem tin-dorngh mv zeiz mbenc bun yietc zungv, weic zuqc maaih mienh camv haic maiv laengz mingh. Maaih mienh camv haic gan jienv Yesu mingh ndorm jauv ndorm jung nyei faeqv guangc mi'aqv. Hnangv naaic, Yesu mbenc ziangx dorngx bun dongh za'gengh maaih hnyouv gan ninh wuov deix hnangv. Liuz aeqv, mbuo aengx buatc da'faam yiemc, ninh mbenc ziangx dorngx liuz, ninh aengx da'nqaang daaih dorh mbuo. Maaih deix Yesu dorh mingh mi'aqv, mbuo nyei jiu-baang mienh, maaih camv dauh nyei Yesu zipv mi'aqv. Mbuo mv deix nor mv hiuv duqv haaix zanc Yesu daaih dorh mbuo zipv mbuo. Se gorngv haih dorh yie siepv deix, yie baac oix nyei nyungc. Ih hnoi mbuo mangc liuz Ging-Sou nyei waac, mangc liuz Ging-Sou mbuoqc horngh nyei sic, maaih buo joux waac naaic bun mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx yiem haaix? Ih hnoi meih bungx hnyouv nyei jauv camv jiex yiem haaix? Meih nyei maaih lamh hnamv dorngx yiem haaix? Benx dauh joux waac naaic. Mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx yiem haaix? Wuov zanc mbuo yiem อพยพศูนย์ biaux maengc nyei ziangh hoc, maaih mienh zoux sou daaih Meiv-Guoqv deic-bung, daaih zuov jienv, haiz zuov mv duqv oix mingh Meiv-Guoqv deic-bung haic aqv. Maaih deix zoux sou daaih mingh Canada Guoqv, maaih deix mingh Faah Guoqv, zoux ziangx sou liuz mbuo haiz ndau wuov nyei zuov mv duqv oix leih norm ศูนย์ aqv, weic zuqc jorm yuoqv kouv doh naanc haic, baengc camv haic. Mv baac mbuo duqv taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih mv deix ni, ih hnoi mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx yiem haaix? Naaiv bun mbuo ganh mbenc hnyouv bun mbuo ganh dau. Da'nyeic, meih maaih lamh hnamv dorngx yiem haaix nyungc? Meih caux yie mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx yiem haaix nyungc? Da'yietv yiem haaix, da'nyeic yiem haaix nyungc, da'faam, meih caux yie nyei maaih lamh hnamv dorngx yiem haaix dauh? Mbuo bungx hnyouv bungx laangc haaix dauh? Mbuo buatc wuov zanc Obama benx president nyei ziangh hoc, mienh taaih ninh camv gau, maaih deix mienh buoqc zaangc ninh, dorh ninh fangx daaih an jienv wuov biauv buoqc zaangc, buov hung buoqc zaangc ninh, gorngv ninh benx mbuo nyei hungh aqv. Ninh ziangh hoc nzengc mingh ziangx mi'aqv, maiv haaix nyungc. Mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx yiem haaix dauh? Naaiv benx mbuo nyei waac naaic bun mbuo ganh gorqv-zeic dau. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac mbuox mbuo, yiem Lomaa 6 zaang 9 mingh taux 10 yiemc. Mbuo hiuv duqv Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Nqa'haav ninh yietc liuz maiv daic aqv. Haih daic nyei qaqv maiv haih gunv ninh. Giduc daic weic bun zuiz maiv haih gunv ninh. Daic nzunc dorngx yietc liuz. Ih zanc ninh ziangh jienv se weic Tin-Hungh ziangh. Mv yiemc Ging-Sou hlaau zunv, ih ndorm mbuo juangc jienv mangc nyei Ging-Sou waac. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx, haih an ziex nyungc, haih an ziex dauh. Liuz aeqv, mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc ndau zuqc guei seix. Yiem naaiv nyei mienh dauh dauh mbuo maaih nzuonx seix nyei hnoi zuov jienv mbuo. Yiem naaiv nyei mienh dauh dauh mbuo maaih daic nyei hnoi zuov jienv mbuo. Yie oix tengx mbuo jangx taux, taux mbuo guei seix nyei ziangh hoc, maaih mienh tengx mbuo wetv zouv daaih biopv mbuo nyei sei fai fungx mbuo nyei sei njiec. Yie sienx gorngv taux ziangh hoc yie daic nyei ziangh hoc, maaih mienh zungv tengx liuc leiz wetv zouv daaih, dorh yie mingh dapv jienv benv bungx yie njiec ga'ndiev ndau. nie aengx jaauv nie. Yie sienx gorngv maaih mienh maaih Janx tengx jienv hnangv nor liuc leiz yie nyei norm sin. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Dauh dauh zungv maaih mienh tengx mbuo wetv kuotv daaih biopv mbuo. Da'nyeic joux waac naaic se haaix dauh tengx mbuo koi zouv? Haaix dauh tengx mbuo koi mbuo nyei zouv bun mbuo nyei lingh wuonh nangh daaih? Maaih mienh tengx meih caux yie wetv kuotv daaih biopv mbuo nyei sei. Haaix dauh maaih qaqv maaih lingc tengx meih koi meih nyei zouv, tengx yie koi yie nyei zouv, bun mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc caux mbuo nyei sin daic huv biopv yiem ga'ndiev ndau, benx ndau wuov nyei nyanc hopv bun nangh nzung? Haaix dauh benx mbuo nyei maaih qaqv maaih lingc koi mbuo nyei zouv, bun mbuo nyei lingh wuonh duqv nangh daaih? Yie oix mbuox mbuo gorngv, kungx Yesu ganh hnangv. Kungx Yesu ganh hnangv. Ninh maaih qaqv maaih lingc. Dongh Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, mv zeiz haaix dauh ding ninh daic. Janx waac gorngv ninh give ninh nyei life, ninh bun ninh nyei maengc, ninh siev ninh nyei maengc bun mbuo. Mv zeiz, mv maaih haaix dauh maaih qaqv maaih lingc haih ding duqv Yesu daic. Mv baac Yesu hnangv nor zoux weic bun mbuo haih daic, haih huv, haih biopv nyei sei caux mbuo nyei lingh wuonh haih duqv nangh daaih. Yesu zoux weic mbuo. Kungx Yesu ganh nanv jienv daic caux nangh nyei forv-zeih. Mbuo baamh mienh, mbuo kungx haih tengx biopv ganh dauh. Mbuo maiv maaih haaix dauh maaih lingh wuonh nyei forv-zeih haih koi daic nyei zouv, huv nyei zouv, zueiz nyei zouv, bun mienh haih nangh daaih faaux tin-dorngh. Kungx Yesu ganh hnangv haih zoux. Weic zuqc Laauc Yaangh Ging-Sou da'1 zaang 18 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Yesu ganh gorngv nyei waac. Yesu gorngv, Yie yaac zoux ziangh jienv wuov dauh. Zeiz nyei, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu daic mi'aqv. Yesu biopv jienv. Ih hnoi mbuo daaih hoqc Yesu panh nangh daaih, Yesu yaac gorngv, Yie se dongh ziangh jienv wuov dauh. Yie daic mingh mv baac mangc gaax, ih zanc yie yietc liuz ziangh jienv taux maanc gouv maanc doic. Yesu ziangh jienv yietc liuz taux maanc gouv maanc doic. Yie yaac nanv jienv daic nyei caux yiemh gen nyei forv-zeih. Mv maaih mienv, mv maaih Saadaan, mv maaih mienh, mv maaih haaix nyungc nyei qaqv haih nanv duqv ziangh maengc nyei forv-zeih. Kungx Yesu ganh nanv jienv ziangh maengc nyei forv-zeih. Kungx Yesu ganh haih bungx nqoi mbuo yiem mbuo daic nyei zouv nangh daaih faaux tin-dorngh. Mbuo yietc zungv souv jiez sin, mbuo juangc jienv daux gaux. Mbuo juangc jienv daux gaux ziangh hoc, mienh muoz oix caux Yesu gorngv haaix nyungc waac, se mbuo ganh caux Yesu daux gaux. Mbuo jangx taux Yesu ninh zoux nyei, ninh liouc nyei, ninh zuqc kouv nyei, yietc zungv za'gengh weic mbuo mv dauh zuiz-mienh. Yiem mbuo nyei hnyouv mbuo ganh caux Tin-Hungh gorngv waac, laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv mv norm baamh gen mv maaih haaix nyungc zic duqv Yesu. Oix zuqc guangc jienv tin-dorngh nyei njang-laangc. Mv maaih haaix nyungc nzueic, mv maaih haaix nyungc maaih lamh hnamv, mv maaih haaix nyungc jaaix, weic zuqc tin-dorngh jaaix jiex nyungc-nyungc mi'aqv, weic zuqc tin-dorngh maaih nzoih nyungc-nyungc mi'aqv. Mv baac weic haaix diuc, Ziouv Yesu? Ziouv aac, weic haaix diuc meih oix zuqc njiec norm baamh gen daaih, cuotv seix yaac yiem la'hlopv jiex nyei dorngx, yiem zuqc mienh nqemh zaanh nqemh zengc nyei dorngx, kouv jiex nyei, la'hlopv jiex, zueiz jiex nyei dorngx. Cuotv seix daaih yaac zuqc hungh diex zimh lorz zorqv meih nyei maengc, taux meih guei seix. Zoux haaix nyungc Ziouv Yesu oix zuqc ndongc naaiv siouc kouv? Ziouv aac, yie mbuo hnamv taux meih nyei qaqv, meih nyei en gengh mbuoqc horngh haic. Yie ganh yietc dauh zuiz-mienh, yie mv maaih yietc nyungc zic duqv Tin-Hungh hnangv nor zoux weic yie. Mv baac Ziouv Yesu, meih hnangv nor zoux weic biux mengh meih nyei hnamv bun yie mbuo baamh mienh, weic meih buatc zuiz nqaeqv jienv yie mbuo caux Ziouv Tin-Hungh. Zuiz nyei gong-zinh mbuox yie mbuo gorngv se zuqc daic. Hnangv naaic yie mbuo mouz laanh mienh zuqc daic, zuqc biopv jienv yiem zouv gu'nyuoz. Yie mbuo nyei lingh wuonh yaac zuqc dingc zuiz yiem deic nyuoqc. Mv baac nanv jienv yiemh gen yangh gen nyei forv-zeih, meih ganh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, bungx nqoi yie mbuo mouz dauh mienh duqv panh nangh yiem yie mbuo nyei zouv, dongh yie mbuo daic nyei ziangh hoc, daic yiem sin, bun yie mbuo nyei lingh wuonh haih duqv nangh. Nangh se weic Ziouv Yesu nanv jienv daic caux nangh nyei forv-zeih. Meih koi yie mbuo, yie mbuo ziouc duqv bungx nqoi daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, yiem naaiv Yesu panh nangh zipv, yie mbuo mv maaih haaix nyungc jaaix bun meih. Yie mbuo mv maaih haaix nyungc youh ndaang bun meih. Yie mbuo mv maaih haaix nyungc longx haic nyei jaax-zinh bun meih. Yietc nyungc zengc njiec se yie mbuo nyei maengc, dongh Ziouv Yesu, meih ganh tauv nyei qiex bieqc yie mbuo nyei maengc, zengc njiec nyei yie mbuo juix da'nqaang nzuonx bun Ziouv oc. Dorh ziex haic meih. Ziouv ganh longc yie mbuo. Ziouv ganh tengx yie mbuo jangx jienv maiv la'kuqv, dongh hnamv yie mbuo nyei hungh dorn njiec daaih siev ninh nyei maengc weic yie mbuo zuiz-mienh. Dorh ziex meih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, ceng meih taaih meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mv nzunc mbuo